Mukama waitu asiimwe, niinyenda kusiima Ruhanga munonga ahabw'eizooba eri erirungi eri twagaruka tukareebana tumanya ngu ti habwaitu kwonka nitumanya ngu n'ahabwawe n'ahabwa Mukama. Niinyenda kusiima abantu abu Mukama yaimutsya omu bitanda tukareebana. Ezo n'embabazi za Ruhanga kandi Ruhanga nitumanya ngu naatukunda. Kandi naatutaho omutima, nikwo ekigambo kyawe, nikwo ekigambo kye kirikugamba. Mbwenu iwe owimuka okareeba eizooba erindi, osiime Ruhanga. Osiime Ruhanga, omanye ngu Ruhanga naakukunda. Amaziina ni Rev. Peace Magundu, omwahure owahuumwire emirimo y'ekanisa, kwonka ku ndikureeba kandi ningarukamu nimburira ekigambo kya Ruhanga, Mpurira nasiima Ruhanga munonga. Niinyenda kusiima TV West okuntamu obwesigye ngu nyije ngambe ekigambo kya Ruhanga. Mbwenu ekigambo ki Ruhanga yaata aha mutima gwangye omu kasheeshe omu kiri omuri Isaaya 43 orunyiriri rw'okubanza nirugira ruti, Kwonka hati Mukama owaakuhangire, iwe Yakobo, kandi akakubumba, iwe Israeli, naagira ati, Otatiina, ahabw'okuba nkakucungura. Naakweta omu iziina, ori owangye. Ku oriraba omu maizi, ndyaba nkwine, ku oriraba omu migyera, terikutwara, ku origyendera omu muriro, torisya, n'ebirimi byagwo tibirikubabura. Ahabw'okuba ndi Mukama Ruhanga waawe. Ebi n'ebigambo bikuru munonga, bikaba biri eby'okucungura abaana ba Israeli, kandi bakaba bari omu bukwatwa, kwonka Mukama akaba naaba naaba naabatamu naabatamu okugumisiriza kandi arikubeereka ngu naabakunda kandi naabataho omutima. Kandi Mukama ni Ruhanga orikurwana eihato, ahabw'okuba akaba naakunda abaana ba Israeli munonga, kandi akaba ariyo naagyezaho okubagambira ngu n'obu baraabe nibaraba omu bintu ebigumire, ari hamwe nabo. Naitwe ebiro ebi nituraba omu bintu bigumire, amaka hati gagumire, Abantu tibaakireebana, kwonka nabwo egyo nayo n'enyanja ei turikurabamu. Mbwenu Mukama naatugira ngu n'obu turaabe nituraba omuri ebyo byona, kwonka ari hamwe naitwe. Kandi abarikwesiga Ruhanga baabugana ebigumire ebirikushushana n'emigyera n'omuriro, ebirikushushanisibwa nk'oburemeezi obu Abaisraeli baarabiremu, Mukama naaguma ari hamwe naitwe. Naatuhuumuriza, naagira ngu tutakaatiina. Mbwenu niinyenda kubahuumuriza ab'eishe-emwe, ngu ebi oriyo noorabamu byona omanye ngu Ruhanga ari hamwe naiwe. Egyo n'emigyera ei turikubugana, ago egyo ago n'amaizi agu turikubugana. Kwonka noomanya kuba ori ahagati y'amaizi, kwonka omuntu akagira ngu tigarakutware, ahabw'okuba ebyo n'ebigyezo ebi turikubugana omu nsi omu. Kwonka nitumanya ngu Ruhanga ari hamwe naitwe omu bigumire n'omu byorobi. Mbwenu Baiburi netugira ngu tugume tumwesigye, reero naaza kutura naaza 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 kubiturabyamu. Kandi naitwe ku turaaraba omu bigumire ebyo, tushemereire kuheereza Ruhanga obujurizi. Webare Mukama kundabya omuri kiri ekyabaire kigumire. Haza Ruhanga nawe atunga amaani. Nangwa n'abandi abantu aba abaahurira obujurizi bwawe bugaruramu amaani. Ahabw'okuba orunyiriri rwa 13 naagira, naagumizamu atugira ngu, Niinye Mukama, kandi okuruga hati niinja kuguma ndi we, kandi tihariho orikubaasa kwiha ekintu kyona omu mikono yangye. Niinja kukora, niiwe orikubaasa kukinzibira. Ago n'ekigambo kikuru ekirikugira ngu Mukama naagumizamu naatuhamisiriza. ngu tarikubaasa okututsigaho, tarikubaasa Okuturekyera emishega ekaturya. Mbwenu eizooba eri omanye ngu Ruhanga ari hamwe naiwe, tarikubaasa kukutsigaho. Omanye eizooba eri ngu ebi oraarabemu byona Mukama akwine. Kandi otakaayehwa amatsiko ahabw'okuba ni Ruhanga orikutaho omutima kandi orikutukunda. Tukusiima Mukama ahabw'ekigambo kyawe eki ekya nikituhumuriza ngu n'obu turaraba omu migyera, n'obu turaraba omu maizi, ebintu ebyo byona tibirikubaasa tibirikutubaasa ahabw'okuba Mukama ari hamwe naitwe kandi naija kuguma ari naitwe. Mukama waitu asiimwe. Mukama Ruhanga omunyambabazi nitukusiima. ahabw'ekigambo kyawe. N'okuguma Mukama nootuheereza ekigambo kyawe ngu kituhuumurize. Yebare Taata, yebare omunyambabazi kushoma ekigambo kinanuura omutima gwawe, eizooba eryo osiiba ori gye, ensi waaba noohimbisa Ruhanga, mbwenu Mukama ekigambo kyawe reka kituhuumurize, abagwirwe enshazi Mukama ogume nabo. Abatari gye Mukama oije ogume nabo, abagumirwe ogume nabo, reero eizina ryawe Mukama rihimbisibwe, Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.